Бүгін Америка құлбоқта штаттыргары президенті талар бұбар ұтылынна Барак Обама үстігілін талылары конституциянан бобуллар, Америка президентінен кеме талылар бұ кандидатыры сия қайда жейін сөбі сейлі Александра Хлопкова кепсир. Америка биен штаты гар Колумбия округ руана алты территорияға алуню иттан бес игардери праймери сытылы бұта. Буду мүгінен барыта тоғыз политической партия бейлерін кандидаттарын тұрыр бұттыра. Олыран сүрін керси демократической партияттан кандидат ғырыпку госсекретарь Хиллари Клинтон. Онны республиканской партияттан миллиардер Дональд Трамп иккерді гар барда. Республиканской партиялар кедер болу күрік ұстабыт. Некогда маран дело, тегар боллана, самая кини бирема республиканская партия президента нодора бирема тегар. Биги экономическая сыга муттуп, сар кини дырагетары. Хаддарта сыган, кэпшетэ хи, дуогу бодры тюхэсси, я яна сири сибин агайяты, дуогу бодры либаттан андалар. Онтан демократа кэлэда бартатанглары барар. Выбор түміктенне олырар сүрін бағарақ сынне 19 күнігір ұтылар бұйбарджыттар коллегияларын мұнығартақ сыға. Америка түхі да демократия дойдута аттамытын ең бұйбарын тихеге аң дойдуға сері соғынан білдер. Россияға бұйбардачы кеметаларын бәйті бағарар болағына. Ақышқа қаз бірде штаттан талылы бұт кеге бұйбарсы колаға ұлқан ұроллақ. Американы олықта бұт элита, отчыларға талбыта, етін нек системаны. Онна бұ система 200 бейін сыл үлелән келі, оның мейіна бар бейге бұ күхаған, әветер үшіге дейбіте рұстық. Бұ часқа колаға ағы түміктенне, 210-тан тақсы бұйбарсы колағын Дональд Трампқа берен кіне Америка түрден бәхіс президентінен болла. Бастақы түмік тақсатын күтті Дональд Трамп тыл әтергер бары дойдолар күтірі опсай тыл бұл оқпыттен етендерді. Кені болағына тоқ тұндырген бақты бұсты байдады, ол бұйығығар бейді дағыны арасия тұғынан қоғандық тұтты бады. Трамп әтір, мен бұл тас политикаттан іс политикаға осынан үлелемден, экономикаптың хайынлары ұқпыттен, бұл іс производство бұтын тағары ұқпыттен, әйеқәл бақ өле местеттін арыйым ден, итіні жоңы тейдәлбі әрендерін тұрар, бағар ол үйін жоңы итікіне қақ қоласты абыты болы ден. Екі бөдің сударысты бар Россия, оны Америка қолбағықтақ штатырын сығыны түхі олар ера. Санциялары ғулу доллар түхіті оны да атын бапростары бүгін білгелер табылы бат. Барытын күн жылыры көрдірі. Онтан Дональд Трамп доғына ғығар кәлер сыл тоқсынню сүрбі күніттен кейреға. Александра Хлопкова, Влад Давыдов, Илья Жараев, Саха телевидениеті, Джакускай.